Enw fi ydy Will Prys Jones, llywydd Undeb Myfyrwyr addysg uwch Coleg Llandrillo, a dwi'n hapus i gefnogi Dydd Miwsig Cymru. Hi, I'm Will Prys Jones, HE Students' Union President at Coleg Llandrillo, and I'm happy to support Welsh Music Day. Dwi'n hoff iawn o wrando ar y gân Coffi Du gan Gwipdaeth Hen Frân yn y bora. Dwi'n dod o Gaernarfon, felly dwi'n hoff iawn o wrando ar Heno yn yr Anglesey gan y bandana. A dwi hefyd yn hoff iawn o'r gân Sebona Fi gan Ows Gwynedd. So my favourite music is varied. I listen to Coffi Du, Black Coffee by a band called Gwipdaeth Hen Frân. I also like to listen to Caernarfon's bandana. They sang a song called Tonight in the Anglesey. And I also like the song Sebona Fi by Ows Gwynedd. Diolch am wrando. Thank you for listening. Fy hoff gan Cymraeg i ydy Drwy dy Lygydu gan Ows Gwynedd. Helo pawb, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n saff a ddiogel. Fy hoff gantores ydy Elin Fflyr yn canu hasbod diogel ac beth ydw i yn hoffi am Elin yw bod hi'n hapus pob tro ac ydw i yn hoffi chaneuon trwy'r adeg. Ydw i wedi bod ar y teledu'n canu gyda Elin Fflyr a rhaglen o enw canu gyda fy aros ac mae croeso i chi chwilio ar Click Blinsley's BBC iPlayer i weld os ydy'r rhaglen dal ar gael. Dydd Miwsig Cymru, hapus i chi gyd. Diolch te. Helo, Dydd Miwsig Cymru, hapus i chi. Enw fi ydy Sarah Wyn Griffiths. Fi ydy swyddog cyfoethogi profiad y myfyrwyr. Yn gweithio ar draws Coleg Menai, Coleg Llandrillo a Choleg Meirion Glyfor. Fy hoff gan Gymraeg, neu ganeuon Gymraeg, mae'n anodd i mi ddewis un. Dwi'n hoff iawn o Ysbryd y Nos, mae'n glasur, a dwi'n wrth y modd yn ganu y gan yna. Hefyd Ows Gwynedd efo Sebona Fi. Mae o'n gan mor hapus a positif, a mae'n dod â atgofion melys iawn o mhrodas i yn Las Vegas. Dydd Miwsig Cymru, hapus i chi unwaith eto. Cofiwch gwrando ar lwyth o ganeuon Gymraeg. Mae yna dewis ffantastig ar gael i ni. So mae'n diwrnod cerddoriaeth Cymraeg 2021 ac waw, dyn ni'n lwcus i gael gymaint o amrywiaeth o caneuon Cymraeg allan yn y byd. Dwi wrth y modd yn clywed caneuon ar Capital efo Cef Bach, efo Mon FM, dwi'n gwrando hwnna ar DAB Radio, a hefyd dwi'n licio mynd i weld pan mae Covid efo gwmpas, bandau bach lleol yn chwarae gigs a supportio nhw. Dwi wedi bod digon lwcus yn y gorffennol, lle dwi wedi gallu perfformio'n fyw a canu ar y radio hefyd, so i gallu cynrychioli Cymru fel yna, mae'n amazing. So yeah, keep going guys!